Tam no tab tom muab ntxhw no na. Tuaj txog hav ntoo yeej pha la. Ob tug niam tsev no yog cov khoom ntxhw. Tab tom muab ntxhw, ntxhw nyob sab roob sab nraud lawm. Cov ko koj ev tsi? Pab no tib pab nais ntxhw nkaus xwb. Yog tsis nais ntxhw mas yeej tsis kav pais thiab na. Ntxhw koj mos peb qhab nkaus lawm. Tus ntxhw tim no lawm. Nyob tim no lawm. Ntsoov tuaj lawm. Tab tom npaj riam coj los tawm rau rab pas no coj mus nkaus ntxhw na. Hais tej tawv ua mos mos lus lus tsis tau nqe tau. Ua muaj tus tag no na. Ua cov pas no tawm hmoov na es mam mus nkaug na. Ntxhw nyuaj mas yuav tau siv zog heev na thiaj li tau na. Yog tsis nyuaj mas tuaj ib leeg mas muab yooj yim xwb, tuaj ces ntxhw nyo taub hau ces caij loo xwb ntag na, tab sis mas nyuaj mas yuav tsum tau ua txhua yam kom ntxhw nyo mam tau caij na. Kuv ua tag nplo kom hlwb kiag tus nplo, tus ntoo kuv rab no hle hle hab tas. Ntxhw nyob tom no na. Khi tus ntoo loj no mas thiaj nyob xwb na. Li yoo xwb txav ob yav peb yav tsawb rau noj xwb a. Mos tag li na, thiab no sab ntshai na. Yog tas muab lawv tau kwj ha hu mas. Tam sim no mas lawv kuj tau xwb. Tam sim no mas yog yuav muab pas rab riam no coj mus nkaug mas thiaj nyob xwb na. Thaum ntxhw ceev tuaj mas yus mas tus txwv hais dlha tom toj xwb na. Cov no mas teb cov nais ntxhw nkaus nkaus xwb na, tsis tau muaj ib tug tsis kheev caij ntxhw li os. Kuv mas kuv caij xyoo 2005 los kuv, kuv mas qham tuag lawm peb qhab nkaus, ntxhw muab kuv mos qham tuag lawm peb qhab nkaus lawm kuv. Koj tsis yog caij 2005, koj caij 2003, koj caij 2003, koj caij 2004. 2002 xwb koj caij os. 2002 koj caij tias 2003 kuv caij tias 2004 peb twb yuav npau zos ne. Nej twb mus caij ua ntej nej mam li yuav ntxhw ne yom? 2002 koj caij lawm, 2003 kuv mus caij ces 2004 tias peb yuav. Kuv li mas qhab thib peb mas tus ntxhw muab kuv teb tus kaug ntoo npau kuv sab tav no, tus kaug cuam kiag khib no, tes nyob rau khib ces tus tsob txwm tub xib ntawd kuv ya ntxag rau saum tsob mos lais tus. Ya ntxag rau saum tsob mos lais ces nqes pho saum tsob mos lais ces zoo nkaus kuv ua nam thiab. Teb rau saum tsob mos lais ces ntxhw muab kuv tub xib ces ti nkaus saum tsob mos lais ntawd kuv ya pho rau tsob mos lais rov qab los tuab nkaus tsag ua nws taub hau thim loo xwb mas thaum kuv ya ntxag tuab nkaus tsag ces cov riam mas tsum hov ntse ntse li no xwb ntag na. Thaum ntawd koj caij koj yuav yig tsav looj li los? Thaum ntuj vwm vaj hais li, qhuas tas cas yawm nyoog hlo tus ntxhw phem tshaj plaws ces kuv ho muab tau. Thaum cas thaum kawg ho tau, tus ntxhw puab tus npaum koj mas yeej nyiam nyiam ya tsis nyiam. Muab tso tsheb xwb kom qhawv poob lawm. Ntxhw nyob tom no no ntsia ntsoov tuaj li na. No ne. Ntxwg ces ntsoov ntsoov tuaj no li. Yog tuab neeg tuaj ces coob tes nws tsis tuaj sau lawm. Yog muaj tuab neeg tes nws nyob ntawm plawv tim no. Tas li, qhov muag ntub tas li. Ntxwg mas yog nyuaj heev mas koj tsis pub noj tsi los tsheej tuag hli tsis zoo li. Lub mo tsheej wb tuaj txav rawv rau noj los wb tuaj txog ncua no xwb poj iab ya ntxag lawm wb qab tuaj. Poj iab tsis paub tias ntxwg no cas. Nws tsis paub, nws nyob ntawm kis hov, kuv ho tau kom nws pais hov nra, nws pais muab nra tod no. Kuv kom nws pais hov nra pais tod nws tsis kam, nws kom kuv muab ntxwg lawv hu nws pais hov tod kuv tsis kam. Koj tsis muab. Kuv tau tsis tau kom nws cia pais nra nws tsis yeej li li. Phab npaum caag cub kiv quas nyo li me nyuam yaus li. Phab npaum caag cub kiv quas nyo wb txav tsawg tsuam txav tsawg tsuam lug tom nuav li lawm. Wb ya ntxag lug txug ncua hov xwb, poj iab ya ntxag txug ntawm kev nqis tau txug tshaj tuab plhaw tim tuaj hov xwb ces tsis yuav wb has li os. Pais li. Tsis yuav wb has kom pais li, nws pais li. Tus twg ho nyiam ho xav tau los tuaj yuav los laib, tuaj saib los laib. Tus muaj lub nra yog ze ze ho muab lub nra tua tag. Saib na, lawv pib muab na. Saib seb muab ntxhw muab cas na, muab nyuaj kawg thiab. Yog thaum nyuaj mas muab nyuaj kawg thiab na. Mam mam muab txoj xaub no daws cov daws cov kom los ti ntawm ntoo es mam li muab na. Tam sim no mas ntxhw nyaum mas ntxhw nyob qhov siab xwb, ntxhw tsis kam nqis rau qhov qe lawm. Peb tuaj hu plig, peb tuaj hu tuam plig tod, nws nyob ntawm kev no nws tsis pais li, nws tsis txav li, tsis tau kev mus thoob Es no tuam coj los khi rau ntawm no es nws mos tuam los? Tuam twb muab coj los khi rau no ces tuam mus hais los, tuam no los ces tuam muab coj los khi rau no ces nws tuaj ces nws nyuaj heev zog ces nws twb tau plaub hnub, hnub thib plaub ces nws mam tuaj ces kuv hais nws tias nws tsis tuaj ces kuv hais nws tias twb tau plaub hnub hnub no es kom nws kom tsij tuaj saib ntxhw, nws tsis los yeej tsis quav ntsej tuaj saib li, kom nws cia tuaj saib tsam tuaj txog na pw twb pob ces saib lawv ua cas ces nws thiaj li tuaj ces nws tuaj txog ces nws xav tias ntshe zoo li zaum nws tuaj ces nws muab qab xaub daws tas ces nws hu, hu ces nws ntxhw los loo rau nws kev ntawd no ntawd pab ntxhw los ntag, caum neeg ntag qhov no na. Ib daim tawv nws yuav muab rau saum nraub qaum nws nthe kom pw tsis pw ces nws ntxhw tig tod ces nws tsis nco qab faj nws ntxhw tig rov los nws ntxhw muab nws tib thaub ces nws ntuav toj ntawd rau nram no. Haj yog daus toj yog? Haj yog nws daus toj, yog xob daus toj yog nws loos ntxiv ces ntshe peb tsis paub. Tsis los lawm. Txom neeg ntag na. Nyob rau hav nqeeb mas nplua dhau na. Nqeeb nplua ntshe tsam ntxhw muab tau ko taw na. Cov no mas tooj xaub tas zog thiab na, cov nyob hauv no. Cov neeg siab me mas muab tsis tau na cov ntxhw no. Siab yuav tsum tawv na. Nws nyuaj heev tshaj no. Nws nyuaj heev tshaj tus no mas peb mus zov tau ib vas thiv nkaus. Tsis zoo li ho. Mus zov tau ib vas thiv nkaus tsis zoo ces muab nkaus nkaus taub hau los ntshav na. Ua kom nyoo kom los pw es thiaj tau caij na, yog tsis pw mas caij tsis tau na. Tsis fam phim ces npog kom muab laib no ces mus muab nplog tsis muaj peev xwm muab tau li ces npog cia muab nce no na. Kheev nce os. Caij tau lawm. Caij tau kiag no na. Muab tau lauj. Tau lauj. Muab tsis tau mas txhawj kawg lawm. Yog tias xub tu kiag mas sawv daws txhawj na. Tsis yog cov no ces tsis yog txhua leej puav leej yog nais ntxhw ces tsis kam muab ntag na. Tag nrho cov no puav leej nais ntxhw laus xwb xwb li thiaj li kam muab na. Cov nais ntxhw no mas kheev muab cov uas nyaum nyaum es muab tsis tau es xam maj ua ib siab muab tua lawm los muaj li na. Kheev tua ib tug los mus lawm. Ntshai txoj xaub tsis tuaj kawg nkaus. Yog ntshai, yog xaub tu mas tej vaj tej tsev tim tej los tsis tso siab ho. Lawv tej vaj tej tsev los muab maab tag ho, tib neeg tuaj khej no los muab laib ntshe sawv daws poob plig tag li. Muaj peb yaj ntoo loj loj, muab coj mus hais kom Muab nkaug los ntshav npaum no na ho. Ob lub qhov ntawm ob lub qhov muag, nej pom zoo nkaus los los kua muag no mas yeej nyoi na. Lawv tias ntxhw nyoi ntxhw nyoi ces zoo no na. Yuav tsum yog coob leej haj nyob na. Ob tug hauv no los tseem tuav rawv hlua. Ua tab thiaj tuaj mos nkawd nkawd. Hmoob nkauj npaum no na. Qhov sib laws no yog qhov nyuaj na. Qhov los kua no, phawj ntxhw mas yeej muaj qhov no na. Thaum twg qhov no los kua ces phem li phem xwb ntag na. Li no na, lub qhov los los kua no na yog lub qhov uas nyoi no na. Nyoi mas phem tas tas, twg pais ze tsis tau na. Tiag tiag kuv saib nkaus neb thaub tsis tau qab li yog nqeeb. Thiab kuv saib nkaus nplua nplua neb thaub tsis tau los cas. Tuaj pem no kheej kawg os, tuaj pem no. Khi tsob ntoo loj mus no mas thiaj nyob xwb na, yog na. Tam sim no Xub khi ob txog nkaus lawm. Qab tias nyoi li no yog siv sij hawm tsawg hnub mam li zoo. Thaum peb tug no peb tug ces peb ob hlis. Nyob dawb mas zoo qeeb qeeb os. Nej tus kuj nyoi kawg thiab los? Ob hnub ntawd muab lawv lub tsev rhuav nram ib yog nyoi los? Twb zoo zog yog. Neb niag nyaum dua no no kab. Los. Qhav li, dev nyuj lawm. Koj lem fa koj tes taub hau tes taw kiag tam sim no ntag ho. Koj tau zws li tam sim no, nyuag nyuag quav zws tawm mas nyob haj nyob os, tam sim no nyob peb os. Nyob, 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 thaum twg quav zws tshau puas lawm nyob. Nyob, Thaum twg nws pub khi no. Meb cab tsag tim ko na. Hlub hlub. Muab kuv tau tsub ntag. Hlub li. Ntxwg tsub mus ntag tiag. Txoj no nruj zog na. Tsis pub os, tsis pub pais huv no ob ceg os. Tsis tau lub nuav na. Qhov muag nws saib sau txuj huv, saib huv txuj sau xwb tus, tus yog phem tuaj tes ho pum xwb na. Haus diam. Ua tsis tau twj ywm ha. Tsis tshua tau. Thav tshub puas lais. Tau pom. Rau leej haj yus hlub, txhob muab tais nkaus huv. Khi los, khi tub kom tais tua los. Nyob nuav tas, khi kom tais tua tas mus tav peb yaaj rawv rua hab. Tub peb yuav khi khov tes muab, tub nuav khi ua khov tes nyob nuav. Mob loo. Nyob pem qhov ntxhab yus phawj pem qhov ntsis toj yus lug rau tom no, lug rau tom no, lug rau tom no. Hauv diab. Ua. Kuv saib sau taub hau xwb, kuv saib huv. Kuv saib sau taub hau, kuv saib qhov nuav qhov muag, kuv saib tag kuv taw ces nws hais ua kuv nkaus tsaws. Qhov ntawd luag kuv tsaws nkaus. Nkaug ko taw los ntshav no lawm. Qhov nyob nyob ces yog qhov uas no. Qhov mas yog xob kawg mas tim pais tau ti zog me ua. Tsis ntxhw tus txwv twb ti neb ko taw li los. Yuav tsis tau. Nws tsis ntshai, nws tsis ua tus cov txwv yam mus zos nws thiab. Txhom kiag kuv tsw tab sis ua nuav. Tus cob khoom no mas heev tiag tiag tus no. Ob tug saum no puav leej yog niam tsev niam hlob niam yau. Ho ntxhw los kuj ob peb tug dhau los mus thiab heev tiag tiag os. Cov no tib pab kwv tij nkaus xwb, tij yug kwv yug tuaj pab muab thiab xwb ntag na. Cov qhua nyob puag saum no, cov qhua. Cov qhua nyob qhov siab siab uas xob tuaj tsis kawg thiab, kab tias ntxhw yeej nce tsis tau pem saud li xwb ntag. Txiav tsawb los rau noj, qhuav siab tas tas li. Lub xyoo tag los ntawd, cov kwv tij kuj muaj ib tug coj mus nyo li no coj mus khi rau puag saum roob ces tsis tau tsawb noj ces qhuav qhuav ces nws kuj tau tuag thiab. Tus no mas pes npau hias lawm, yuav tsum tau lov tsawb rau noj thiab. Lawv tus ntawd mas nyob puag saum roob mas hav nqeeb xwb tsis muaj tsawb noj mas dej los nqhis, tib neeg los mus tsis tau ze li mas thiaj li tuag lawm. Ntxhw xauv rau qhov no, ntxhw nyob ntxhw qhov no, mus tsis tau li no na. Xauv sab tes lawm ces mus ces tib plhaw tib plhaw xwb. Yog tsis xauv mas li no mas tig taub hau ncaj no mas tuaj ntag na. Tsoom saib sawv daws, coj nej los saib li no xwb, thov nej sawv daws ho kos like kos share thiab kos subscribe tiv tam pub rau kuv thiab nawb, thov ua tsaug ntau.